Cześć, witajcie na kanale Biegam po wsi. Dotarliśmy dzisiaj do domu opuszczonego, jakby nie było, Violetty Villas. Miałem mnóstwo rzeczy przygotowanych w głowie, ale zapomniałem tego wszystkiego, ponieważ jestem mocno zaaferowany. Jest mi bardzo przykro. Tam kamera jest, jak widzicie. Przechadzam się tylko tak z boku, bo dom, mimo że opuszczony, jest bardzo zabezpieczony. I nawet gdyby, to nie śmiałbym naruszyć czyjejś prywatności przez szacunek, po prostu. Więc tak sobie idziemy wzdłuż. Jak zwykle opowiadamy różne rzeczy. Swego czasu była tutaj tabliczka, zapewne już widzę po literkach, które zostały, właściwie fragmentu tablicy. Teren prywatny, pewnie wstęp zbroniony. Lufciki pootwierane, prąd jak na razie doprowadzony, dom bardzo mocno zabezpieczony. Nie jesteśmy pierwszymi, którzy chodzą tutaj, robią zdjęcia, kręcą filmy. Dlatego jestem mocno zaaferowany i jakoś tak ciężko mi w ogóle zrobić ten film, ponieważ mimo że nie wchodzimy do środka, czuję, jakbym naruszał czyjąś intymność. To jest taki smutny dom. Nie potrafię jakby wejść w ten klimat. Przechodzę koło niego kolejny, następny raz. I odczuwam po prostu smutek. Tutaj kiedyś na tej posesji ponoć było 300 kotów, 150 psów. Nie wiem, jak one się tutaj pomieściły, ale jest to wszystko teraz posprzątane. Tu mamy balkon. Na balkonie jakieś stare krzesła. Mamy też jakiś grill. Taki taras właściwie. Dach już jest mocno zniszczony. Malutki garażyk. I nawet trawa jest skoszona. Najprawdopodobniej tutaj jakiś sąsiad się tym opiekuje. Tak jak już wspomniałem, jakoś więcej emocji jest niż przy zwiedzaniu domu, do którego można wejść. Jak już wspomniałem wcześniej, dziwnie się czuję, ponieważ czuję się, jakbym był takim fanem wyczekującym, aż pani Violetta pojawi się na przykład w tym oknie nad werandą i pomacha do nas na przykład. Tak to robią zagraniczne gwiazdy. A ona była gwiazdą światową. Nie zagraniczną, nie polską, tylko światową. Była diwą o 6-stopniowej skali, czy 5-stopniowej. W każdym razie śpiewała sopranem. I bardzo ciężkie słowo, które Ola pewnie pamięta. Koloraturowe. Nie umiesz powiedzieć koloraturowe? Nie potrafię. I właśnie tak sobie wyobrażam, że w tym oknie do nas podniosłaby firanę i pomachałaby. Słuchajcie, jak mówiąc to, sam się nakręcam i mam ciarki po prostu. Masz wrażenie, że rzeczywiście ktoś tam stoi. Ja mam takie odczucie po prostu, że mogłoby tak być. Dlatego tak jak mówię, czuję taki, ekscytację po prostu. Po prostu ekscytację. I
tak jak mówiłem gdzieś tam w samochodzie, że będę wkładał kamerę, że będę gdzieś tam próbował coś nagrać bliżej, nie zrobię tego, bo jakoś tak po prostu nie potrafię. Nie potrafię tego zrobić. Nie wiem, co w tym domu jest, czy jest mnóstwo artefaktów, przedmiotów codziennego użytku. Nie wiem, w każdym razie wiem, że w 2011 roku coś się skończyło. Pamiętam, że Violettę Villas słuchała moja babcia, słuchała moja prababcia, mama słuchała. I ja też przyznam się szczerze, że niektóre piosenki do tej pory siedzą w mojej głowie i jako człowiek już można powiedzieć pod 50, gdzieś tam ta Violetta Villas jest w mojej głowie i nie chcę po prostu wyjść. To też świadczy o tym, że była charyzmatyczną gwiazdą. Charyzmatyczną. Nie wiem. Mózg szaleje, bo przez chwilę widziałem taką jakby ślad w tym górnym oknie. Pewnie teraz widzicie to między liśćmi. Jakby niektórym się pojawia Matka Boska na oknach, jak w Kończycach, a tutaj wygląda to tak, jakby w oknie dom chciał namalować Violettę Villas. Tutaj jesteśmy naprzeciwko opuszczonego domu Violetty Villas. Tutaj jest szklarnia, bardzo zniszczona, zawalona. Tu mam ten dom, a tu jest szklarnia. No, ryzykowne jest wchodzenie do tej szklarni ze względu na to, że ona jest mocno tutaj pozabezpieczana, ale jednocześnie te wszystkie deski są tak przegnite, że wystarczy zahaczyć o jedną z nich i najprawdopodobniej cały ten dach się zawali. Całkiem możliwe, że tutaj Violetta Villas, ale mogę się mylić, uprawiała w tej szklarni jakieś warzywa, kwiaty, nie wiem, pomidory. A tutaj jest taki domek ogródkowy właściwie, w którym może trzymała jakieś rzeczy, które wykorzystywane były właśnie w tej szklarni. No nie będziemy tam wchodzić do tego domku, bo on jest dosyć taki zawalony. Ciężko coś tam zobaczyć. Chociaż jak to... Oj, dobra. Jednak nie pójdę tam. Słuchajcie, widzicie, tego się złapałem i ten daszek wisi tylko na tym i najprawdopodobniej by na mnie to spadło, więc wychodzę. Tamte pomieszczenie jest bardzo malutkie, to jest tylko taki fragment z tego, co widzę, więc nie będę tam wchodził. Jest to bardzo ryzykowne, bo cały ten dom stoi na takiej skarpie, która jest bardzo wilgotna. Dosłownie tylko w tym miejscu ja teraz zostawiłem ślady, wcześniej nie było żadnych śladów. Domek jest tam otwarty, ale w środku, jak widzicie, gdzieś tam nie ma specjalnie jakichś rzeczy, ale głównie jakieś takie elementy. Nikt nie idzie, mogę schodzić? Nikt nie idzie, mogę schodzić? Okej. Dobra, zeszliśmy. Mam wrażenie, jakby to również należało do Violetty Villas. To wygląda jak taka buda. Ładnie kiedyś wykonana buda dla psa. Wiesz, albo dla kotów. Jest okienko, jest ocieplona, no ale to nie jest domek. Zaraz sobie podejdziemy tam I zobaczyć. tam są pozostałe. Z takiej naczepy też jest zrobiona budka. I tak naprawdę musimy to obejść, wiesz? Dobra.
No, mam takie wrażenie, że w ogóle no, ja tego nigdzie na filmach nie widziałem po prostu. Trochę tych filmów na YouTubie oglądałem, najczęściej skupiali się na tym domu, który widać z tego miejsca tam. To jest dach tego domu, w którym przed chwilą byliśmy. A tutaj są te budy porozmieszczane, ocieplone, takie, tam jakieś szybki, coś takiego. Tam inne są jeszcze, wystają. Ta szklarnia, którą od tamtej strony żeśmy weszli. Tutaj są dwa pozostałe. Jedna z jakiegoś samochodu przerobiona. Nie wiem, czy to widzicie. Troszkę wyżej to podniosę. Aczkolwiek sam sobie tam pójdziemy za chwilę. No i tam jeszcze dwa pozostałe, podobne do tej, który tutaj jest. Ty już tam byłaś przed chwilą, nie? Zobaczyć Tak, to. tak. Ja tam podejdę. Ja idę troszkę dalej już. Dobra, jasne. Za chwilę do Ciebie przyjdę, tylko Wam pokażę jedną z bud. Ja teraz to wszystko się zaczyna kształtować jedną całość, że faktycznie może być tak, że tutaj w tych budkach psy były albo koty. Nie wiem, jak to było rozmieszczone. Mam wrażenie, że to właśnie w ten sposób wyglądało. Zobaczcie, jest ocieplenie. Mamy tutaj szybki. Tam jest taka duża, no może nie aż taka duża, ale w każdym razie stodoła. Tu nadal widać ten dom, tam te budy pozostałe. Przejdę tam do Oli, pójdę. Troszkę wydeptane jest. Tutaj jest taka z kolei znowu budka. Wygląda jak taka też budka narzędziowa, czy coś takiego. Tutaj mamy jakiś dojazd. Całkiem możliwe, że do pola. Inaczej sobie tego nie wyobrażam. Tu zwierzęta też leżały gdzieś, najprawdopodobniej jakieś dzikie. W tym momencie tu jest wszystko uklepane, więc tak sobie to myślę, że tak to wyglądało. Nie wiem, czy schodzić tędy tam? Możemy tak iść jak zwierzęta. Przynajmniej będziemy wiedzieć, że nie ma żadnej studzienki. Przynajmniej tak myślę. Aczkolwiek zwierzę często jest lekkie i przechodzi po czymś bez problemu. Mnóstwo pokrzyw. Aczkolwiek nie jest źle. Tu znowu legowiska dla zwierząt. Przypuszczam, że sarny w tych lasach się kryją. Idziemy do takiego zabudowania, takich domków, które no teraz rozeznaliśmy, że będą należeć właśnie do pani Violetty. Podchodzimy sobie tutaj. Nie ma żadnych tabliczek informacyjnych, że teren prywatny, więc korzystamy z tej możliwości wejścia i wchodzimy. Tutaj mamy jabłonki, to są chyba jabłonki? Tak, jabłonie to są. Czyli tutaj mógł być taki mały sad. No są obok siebie tak typie posadzone, tak nie wiem. Nie? I tutaj jedna z budek też. One wszystkie są ocieplone tak w taki sam sposób. Zbite deski i ocieplone po prostu. Więc faktycznie takie wloty wszędzie są. Czy faktycznie tu mogły być koty, psy? Przejdźmy sobie teraz tutaj. O, wśród tych jabłonek. Ale jakby to wypuścić, to będzie ładnie, wiesz? Tak. Będzie ładnie. To jest mega poprzerastane właśnie jakimiś takimi różami, widzisz, dzikimi. To się tak przewraca, widzisz? Coś tak naprawdę. Tak, tak. Znosi go po prostu, bo jakby nie było, jest tutaj skarpa. I powiem Wam, że dzikie zwierzęta lubią tutaj przebywać. Może to jest moc tego miejsca. Zobaczcie, jakie jeszcze zielone mirabelki. Kto lubi mirabelki? Prosimy o komentarz. Zobaczcie, tutaj tu jest kolejna taka budka. Właśnie w ten sposób zrobiona. Co prawda dach już zawalony, ale jest, trzyma się. Tam mnóstwo pokrzyw. Tutaj też budka. No, żeby tym zwierzątkom, które tutaj były w liczbie mnogiej, było ciepło.
Tak, tu jest w ogóle bardzo dużo drzew takich, już pomijając, że tu mamy orzecha włoskiego, tu mamy jabłoń. Taki sad tu był po prostu. Rekreacyjno-gospodarczy teren. Oj. Tak. Idziemy cały czas śladami zwierząt. Dzisiaj zwierzęta nam sprowadzą. Zobaczcie sobie jeszcze tam tutaj. Ola tak idzie powolutku z taką pewną nieśmiałością. Wącham. Wącham. Zapachy. A czujesz coś niepokojącego? Miałam wrażenie w którymś momencie, jakbym czuła papierosy, albo gdzieś jakby stamtąd. Aha. Czasami tak to jest. Nic się może napić. No może tak być. To nie tędy się nie da. No ciężko. Spróbować Aha. naokoło, wiesz? Tam jakaś wanna. To jest to pomieszczenie koło tej szklarni. A jednocześnie ktoś tutaj wszystko wyciął. No dlatego to jest trochę niepokojące, powiem Ci. A poza tym to już nie mogło należeć do tego miejsca z tymi budkami, bo tu jest płot. Widzisz? Mhm. No, Przejdźmy może dalej, wiesz? nie chciałbym komuś wejść na posesję, bo takie rzeczy nie robimy. Żartuję oczywiście. Jak zapuszczona, to wchodzimy. Więc teraz odezwał się we mnie rasowy hipokryta. No faktycznie jest to powycinane. Znowu czuję papierosy. Ale czuję lizą. Wiesz? Zobaczcie, jakie jabłuszka jeszcze czekają na jesień albo późne lata. Tutaj dzikie róże. No i faktycznie posesja tutaj jest. No nie wiem, tam chyba nie ma co wchodzić, bo tam ciężko potem będzie w ogóle wyjść, a jedynym wejściem było tamto z ulicy, gdzie już tam wszedłem i to jeszcze bardzo problematyczne to było. Ale jak to możliwe, że chyba, że faktycznie ktoś tutaj jednak przychodzi? No, Nie wiem, wejść? no wejdź. Przykre wrażenie to robi, nie? Dziwne to jest. Chodź zajrzymy, bo tam może ktoś na przykład być, kto nie żyje, albo tam, który potrzebuje pomocy, wiesz? Całkiem możliwe. Wiesz, jak to jest czasami, nie? Ktoś sobie wygoli, wytnie, Aha. położy się i coś mu się stanie. I co tam widzisz? Nic, Boga. Teoretycznie ktoś tu może mieszkać? Nie, teoretycznie to tu jest Boga. Aha. No widzę, ale jest jakaś szafa. To jest kurtka, więc będę się przy drodze nie będę wystawiała. Ale to jest ta zamknięta. Nie, ale widać mnie z rogu.
Jakieś tapety. Jezu, ufam Tobie. No taka bardziej ogrodnicza. Jakieś łyżki. Dużo śmieci, mebli powywracanych. Troszkę sobie rozjaśnimy to. Ale ogólnie jakieś lustro. Ogólnie tam nie będę wchodził. No ktoś tutaj mieszkał. Całkiem możliwe, że osoba bezdomna. Aczkolwiek mogę się mylić. No nic. Będę stąd wychodził. To musiało być bardzo, bardzo dawno temu. Jakieś śmieci narzucone. I wiesz co? Tam jest, no ktoś tam kiedyś mieszkał na pewno, ale też to wygląda jak takie pomieszczenie ogrodnicze, powiedzmy. Jakby ktoś się opiekował tą szklarnią. Raczej to nie było mieszkanie takie stricte. Tu jest zabite? To jest zabite, bo to nie jest wejście w ogóle. To jest Po prostu z takich elementów. one jest z takich elementów, dokładnie. No widzę, że ktoś mieszkał. Ale wiesz co, to mogła być działka. Mogło być Są działka. ubrania takie robocze, ktoś Są. tutaj po prostu miał działkę. Aha. Miał szklarnię. Ja tylko tu zerknę jeszcze i idziemy, tak? Dobra. Zobaczcie tutaj. Taka zawalona szklarnia. Raczej tam wchodzić nie będę, bo to jest bardzo mocno już zniszczone. Ale możecie pooglądać, jak to wygląda. Tam jest jakiś rower, zobaczcie. Bardzo zniszczony. Ale jest. Chociaż nie wiem. Może jednak wejdę. Też nie, bo to też szkło mocno zniszczone. Ale tak wygląda ta szklarnia. Dobra. Jakaś obudowa z odkurzacza. Odkurzacz właściwie cały tutaj jest. Miałem taki odkurzacz. Więc raczej śmieci nawrzucane. Powoli sobie. O, tutaj jest to z tym czerwonym takim baldachimem. To jest stara huśtawka. Zobaczcie. Stara huśtawka. O. I maliny. Piękne maliny. Smaczne właściwie. I powolutku będziemy szli w stronę Oli. O. Jeszcze z tej strony tą szklarnię możecie zobaczyć. Tutaj delikatnie stąpam, bo jest taka skarpa, takie wiaderko, beczki. I tu też jest taki domek. Wanna stara, żeliwna. Jakieś garnki. Chyba wychodzimy, co nie? No tak. Jeszcze chciałabym jedno zdjęcie zrobić, wiesz? Jasne. I tutaj widać ten dom pani Violetty.
Przejdziemy sobie jeszcze koło tych domków z tej strony. Wiem, dlatego tak. No nie, ale będzie przy tej budce, do której możemy zajrzeć. To są fronty. Fronty, tak. Tak, to musiało. Tak. Dla zwierzątek. Więc to i nawet tutaj są jeszcze w środku takie pojemniki jakby. Być może tam były zrobione w tym legowiska dla zwierząt. Tak to wygląda. Jakieś były półeczki, widocznie tutaj wiesz, coś może stało, były ocieplone. No dlatego te szybko się zniszczyły. Przypuszczam, że już po likwidacji, gdzieś tam w okolicach 2011 roku, czy jeszcze wcześniej, nie pamiętam po prostu tej sytuacji, a nie zgłębiłem to, to one tak po prostu tu stały. O, tutaj mamy znowu taki koszyk. Czy koszyk, taką skrzynkę właściwie, która była tam w środku. Coś takiego. Zobaczcie. I tutaj miarka. Myślę, że służyła do karmienia. Jakiś... Tak, myślę, że to jak najbardziej. Uważaj, może okienko. widzę. Może tam była faktycznie karma, nie legowisko, tylko karma. Wiesz? No. Przekroczę tutaj. I no tu już nie będziemy podchodzić, bo to jest całe zarośnięte. Ale w takich pięknych okolicznościach przyrody dzisiaj Ola cały czas odtwarzała takie coś, gdy spałem jeszcze. Ledwo się przebudziłem i cały czas go słyszałem. W pięknych okolicznościach przyrody, w pięknych okolicznościach przyrody. Przypuszczam, że oglądała jakiegoś TikToka i cały czas mi się to odtwarzało. Dobrze. No ale ja wiem, że to jest z rejsu, tylko że rano cały czas mnie to obudziło po prostu. Oglądałam fragmenty rejsu. Okej. Dobrze, Ola robi zdjęcia i teraz w tym momencie właśnie polecą zdjęcia. Szukam tej ścieżki. Ale to ona tutaj już jest właśnie. To też za chwilę pokażemy. Może miał być taki wjazd do tego schroniska. Część zwierząt była gdzieś tam wokół domu. No a tu jest taki wjazd. No, ciężko powiedzieć, czy on jest zrobiony niedawno. W każdym razie tutaj na tej posesji był świat
ostatnich lat pani Violetty Villas, niesamowitej diwy polskiej muzyki rozrywkowej, ale tak jak powiedziałem wcześniej, światowej muzyki rozrywkowej. Pamiętajmy, że wiele lat spędziła w Las Vegas, grała w wielu filmach. Pamiętajmy, że była supportem przed Sinatrą. To jest niesamowite. No, niesamowite, naprawdę niesamowite, bo myślę, że na dzień dzisiejszy możemy wymieniać różne gwiazdy polskiej muzyki rozrywkowej, ale pani Violetta była kimś z górnej półki. To była prawdziwa gwiazda. Naprawdę prawdziwa gwiazda. Dobra, słuchajcie, Ola już tam pisze do naszego syna. Tak, bo on sobie poszedł sam, a myśmy sobie poszli sami, No tak. żeby się nie pozabijać razem. Nie, no nie pozabijamy się. Słuchajcie, z tego miejsca chcielibyśmy Was pożegnać. Oczywiście spotykamy się w przyszły piątek. Myślę, że ta eksploracja podobała Wam się. Nam się bardzo podobała. Aż się boję, jak to wyjdzie na filmie. Bardzo bym się cieszył, gdybyście dali łapki w górę i pokazali, że jest fajnie. Chyba że Wam się nie podobało, to oczywiście łapki w górę, za co też dziękujemy. Ponieważ... Czyli 2 razy w górę. Jak Ci się podoba, to w górę, i jak Ci się nie podoba, to też w górę. Pamiętajcie, że każda reakcja to jest pozycjonowanie tego filmu, więc Jakkolwiek, jakkolwiek. W ogóle dziękujemy Wam za wszystko i do następnego piątku. Cześć.